Ngasi mnusuruni watukufu murudungao wakati unu. Mada rasikidza mbeli leo, Raisi Azali Assoumani amlahiku balozi wa Rusi Komori. Tsona wajao barnamaji mbali na mbali zatayarishiwa ha mnasaba we sherehe ye maha 46 ya istiklal ya Komori. Namkaribu. Sandisa de harimwa e diplomasi. Mhuu we daula ya Komori Azali Assoumani amlahiki ubalozi wa intsi ya Rusi, imfumo raru yini hoho Baiti Salam. Tsakabaoni de ihujo djitamka kirasmi mbeli mwa uraisi huka atayari akede ubalozi wa Irusi hunu Komori. Na waye aenshiwo Bushini. Harimwa mahadisi yahe, anyesa utaarifu wahe, harimwa hunga muhono entsi ya Komori, harimwa emiva mbali na mbali. Waziri wa habari za mwendze Dhwahiri Dhulkamal arongoa zizo ikao ndo balozi unu azanyesa ha iluha ya Shikomori. Warangu 1977 de i Rusi yandisa hurikingia harimwa rangu rarenga uhuru watru, zo mengoni mwa ntsi swafu awali, harimwa hurenga uhuru warisaidia, kaparuzia, msujua amba wakati raka kantra zi relations zatru na mishirikiano yatru na Ifarantsa, harimwa wakati indépendance, i Rusi yo irenge wana wengi wa Komori wawaforme, harimwa unono, msujua amba madoktera mengi yalo harimwa entsini yasomo harimwa Rusi, karipara ta bahati rikana mwana Mkomori kamba ka premier ministre entsini ta président par intérim ta secrétaire général wa COI, asomo no Rusi, msujua amba ta u conseil diplomatique wa président, apvaha ne wo mri kamba misomo yahe ifanya Rusi, madoktera mengi, ba urusu shukuri ya upande wo. Leo aja honyesa amba lazima no wandru washadidishe i misharikiano yahatru hususwani harimwa i zifalki za urais wa daula, za hukamba rende harimwa i Comores émergent d'ici, pvanu ta upara 2030, mwaha 2030, waonyesa utaarifu wao, wa ushinda wari anguse, warisaidie, harimwa zilongozi hususwani harimwa embawa yahe tourisme, ikamba msujua amba mengoni mwa harimwa dunia, wandru kamba utembea halisi halisi, ye Marusi, waonyesa amba Warusi, wasipvendza wajue zilo Komori hunu, harimwa i développement yatru, i mihima yatru liyo nayo mana watsaha renge fuvu panda mwana, harimwa ndo liyo soni yahe ntsi yatru, harimwa sécurité, msujua amba ntsi na libara na ibahari ya Hindi, hususwani harimwa ikanali ya Mozambique, i terrorisme isirema haku, haku harimwa wakati unu, waonyesa utaarifu, tsena hurisaidia ritie mipaka, harimwa mipaka yatru, ritie zizingirizo kamba likafa bovu risilireme, risujua amba waonyesa amba harimwa lidima wa tayari hurisaidia, harimwa ulozi wa tayari hurisaidia, bita harimwa i formation, ya harimwa msomo, usomesa wana wa Komori, harimwa lejeshi, harimwa za sécurité, harimwa mihoni ya hazi, wa tayari, harimwa diplomasi wa tayari, waonyesa tsena watsopvendza i Komori ribuwe ha uharaka, haraka, haraka, inirongwao ambassade harimwa intsi ya Rusi, ile mishirikiano yahatru izidi upoa ngao. Uvandri wo balozi wa intsi ya Japon Komori aenshiwo Bushini, atia katiba la ngina muhono baina yahe na waziri wa habari za mwendze Dhwahiri Dhulkamal imfumo raru yini, nende likatiba la msaanda la ntsohole ya Japon ya unu mwaha, na ulo liharimiwa kiasi ya milioni 800 fedha ya Shikomori. Katiba lini lisijo jadidisha de mshirikiano we zintsi zini zo mbili, harimwa husaidia Komori harimwa shahula. Waziri wa habari za mwendze Dhwahiri Dhulkamal ashukuria zijitihadi zini haivo ikao ntsohole ini yaiudzwa usaidia maendeleo ya intsi. Narimvulishe. Msujua amba ntsohole ini, nyangu ima haijo pvanu yotsongesa tsena wakati yaudzwa, mapesa paruhana pvanu yasaidia projet za maendeleo usoni, harimwa zilapitali, harimwa zilikoli, harimwa zangina na zangina zifanyishihao, be hususwani harimwa mwaha unu msujua amba inirongolwao laboratoire phytosanitaire, ikamba itsoritsongesa izahula, na hazo ritsa kamba ritsa rizitowe mwendze, nazo rizirumiao, rizitunde, harimwa wawade zizamoliwa zike zahula za rahara, zamovelwa mwendze zike zahula zikamba kazitsokana tuhuma, mengoni mwa zintsi ritsokamba riziveleha. Donc, uwo msaada vraiment mahususi, msaada muhimu, harimwa mwendeleo soli ya akiba Komori. Donc, ini furaha halisi halisi, msinywa heli katiba lini pvanu leo. Wao de mana riparlio pvanu, hamara yangi na rivulishele marahaba, idaula ya Japon, rivulishele wana ma Japonais, ne sirikali yo ndzima ya Japon, zijitihadi kama ndo wazifanya, ha uriumbisa harimwa mundu ya hentsi yatru, no unanya yatru zidi harimwa zi habari zini, insha Allah. Wari Tsoka tsena msaada halisi halisi, riswamia harumwa i fursa ni kama risimia Mungu, inshallah, rike ntsi Maore zira zongo ya barikishiha, ntsi émergent, pvantso para mwaha 2030, inshallah. Tsumwambiani tu huka mshirikiano unu wa usaidie Komori ntsohole ilawao Japon, utiwa ndziani, samahani, rangu ndo mwaha 2010. Wakati unu narone nde yahusu ne sherehe ya istiklali ya Komori, wakati ikao mitayarisho kayazia ufanyishidziha harumwa ishandza sha uhuru, ile sherehe ini ipvire fête ye mfumontsi tarehi 6 ya juillet. Raisi wa Komori Azali Assoumani kazia hulahiki risala za maraisi mbali na mbali za humtsashia isherehe ini ipvire fête. Maelezo ya Sofia Hassan. Iho jumba la uraisi, ze risala ho munasaba wahe maha 46 ya uhuru wa Komori kazitsura ntsi hwenda. Eza mwiso ziwaswili leo tarehi 5 ya juillet, ha ulawana ne raisi wahe Marekani Joe Biden. Mndrungusomo harumwa e risala yahahe, ngamshukuriyo wa Komori ho mshirikiano wahatru harumwa omva wahe hifadhwi ya baharini, nane zihusuo le bara lahe bahari l'Hindi. Nasi ngaridjionesao tayari ya utrinia nvuu omshirikiano wahatru, hususwan harumwa omva wa hulanga. Harumwa omva unu uwo, e muhafidhu jimla wahe ntsi ya Australie hafereshea raisi Azali Assoumani na haonesa utayarifu wahao wa ushirikiana ne Komori ili uwana no uwade wa coronavirus. Ye raisi wa Ethiopie kadjakosa ufereshea ye raisi wahe jumhuri ya Komori no wakazi wahahe he sherehe ya 46 yinu. Na kadjakosa pvahe wandzishiye mwananya raisi Azali Assoumani, ye raisi wahe ntsi ya Inde. Naye, harumwa ye makalima yahahe, haonesa ye furaha yahahe, nena ufereshea ntsi ya Komori wajau, oliho nde sherehe muhimu yahe ntsi ya Komori yinu. Ha utimizi ze risala zawaswili ho jumba la uraisi leo tarehi 5 ya juillet, ye mfaume wahe ntsi ya Pays-Bas hadja ho uzadeni, hawe Komori isherehiyo ye maha 46 yaho uhuru wahayo. Wakati unu risenda Ndzuwani ikao la mairie yo mdji wa yezi Mtsamdu itayarisha malangadzo ya shiutamaduni yangiyao harumwa mnasaba we suku muhimu ini. Rutsoona wajau wanazioni wa baadhwi za madrasa kawasizia jitihadi za utia hamu lijimbo la twaifa walijue. Maelezo ya Felistina Razafisa. La ujeli zangiwa ha mhono bendera zini zisifanya ufahari wa wanazioni wani. Jimbo la twaifa ha nyoni, wana wani wana furaha na hutukuza wantru warenga uhuru. Mwezi 6 wa juillet mwaha 2021, maha 46 rangu rarenga uhuru. Kila mwana mkomori lazimani afurahi isherehi yinu. Ini fête yatru wasi wa Komori, apvo ilazimu wana watru nyangu walo watiti wajue beramu yatru, wajue fête yatru, wajue lijimbo la twaifa latru. Ile pare meso wajue amba waye mwana mkomori, waye mwana islamu, waye mwana wadi. Na masiwa yahe manne. La ujeli malangadzo unu mwaha yade harumwa lisiwa la Ngazidja, yila mairie ya Mtsamdu yirenge yanzima ya hwendelea na baadhwi ya malangadzo. Ha usherehi yi fête ya 6 juillet, ini trongo ilio mbane kakula na ya lazimu waifanye. Vavo wasi leo komini ya Mtsamdu, risifanya malangadzo ya shiutamaduni na spori. Maranya wasalia wasirongoa huka kayako lazimu yaka amba dudedu, yako lazimu wafurahi wajau. Yangu renga siku ya pvo djana topara leo, na meso siku ya fête, wasiro na trongo nzuri, pvoka activité. Be fête ya mwaha unu kariselewa, karisina hata trongo riono pvani. Elo amara kusa rifête, rifanye zi podium, wantru wangadze, ne sirikali warizia, karitsudja rafanya hata na trongo. Me sirikali mezi, meso siku ya raha na furaha mezi ya desi. Waribulia malangadzo wantru waparo wangadze. Simia Mwezi Mngu ya handrani fête ipvire fête. Na yeyo trongo ribwavu. Activité halo zilio wanadamu, wasi enda mbio, zitrongo za ndjema. Donc, si espère amba fête ya meso itsoka na haiba. Almuradi pvani rirongoao de ila mairie ya Mtsamdu de yadjitayarisha na wana baadhwi ya malangadzo. Tsomwambiani tu huka isherehe ini mtsoedunga ha ndzia za direct za i ORTC. Lishirika Luzol Gaz Essence ne Gasoil la Comores hunu Moroni wendelea na barnamaji ya utia urahafu harumwa mkabala wao imfumoraru ini. Asizikao singia de ha mnasaba we sherehe ya istiklali ya Comores. Said Atman, moja miongoni mwa madhwamana wa lishirika lini, arongoa ha inamna ini na wasina limvulishi. Apvo ngapvo rinenge sho bahasha lelo, ili ritukuze usiku wa maudu, riveye tsena le daho lahatru like trahafu, ikao usiku unu riunika isimu ya usiku wa urahafu wa hydrocarbure. Wa maudu ya urenge muhimu, yandisa ufete rangu ndo mfumo rakano hata lelo hata maudu, ukaya odo usiku rahundra wo uhuru wahatru. Apvo ngaromba Mwenyezi Mungu tsena, ho munasaba wahe ze habari zinu ne mifumo ijao, riorganize misomo ya ho wandru hazi, ikao ngaromba Mwenyezi Mungu, wandru wontsi pia waibénéficier, handani ngaridjo ndjia harumwa omva wahusu ze dhwamana za mndru hazi, hunu ha munasaba yahe efete yahatru ya maudu, ngaromba Mwenyezi Mungu, entsi yahatru ibadilihe ha wema. Zini mwa zenshi pvani zirengwa na Ibrahim Kababo. Ha mnasaba ye sherehe muhimu ini usoni mwa mwana Mkomori, Raisi Azali Assoumani pvwadzima na wanashama we sirikali yahe, ha hudungana na huwa miji mbali na mbali, wendelea na dua ya hurehemu na hutashia mahafirwa wantru wa ndambili za Mungu, ikao wao mengoni mwa warenga fuvu ha hurema mpanga, ile Komori ikena nafasia, ikena uhuru wayo. Na dunge wengi wa maelezo. Ula uhuru, ikao ngaridjifahariyo huo leo, udja ne maruda yahayo, ha ukaya rishindi ridjibalia, rishindi ridjikimu. Apvo nge apvo Mwenyezi Mungu ngudjo tukuze Komori yahatru, insha Allah. Mwenyezi Mungu yanusuru e Komori yahatru, insha Allah. Mwenyezi Mungu yahakikishe ye amani oharumwa entsi yahatru inu, insha Allah. Mwenyezi Mungu yadjaanliye owakomori waredjei ze roho zahayo ho makayoni. Wakati uhuru waka urengwa, wo urengwa ni wandru watsuka ulala ye masihu, waka ufanya jitihadi, ngapvo wafungwa, ngapvo waroho malahoni, ngapvo wataabiha, ngapvo wahafa, izo pia watsoka uwanilia. Leo ridjifahariyo uka ngasina daula. Leo rambao ngarisherehiyo uhuru, esha tsongeza risherehiyo leo ndeze jitihadi zahao. Apvo nge leo si utsanganyiho msihirini, rifurahi ha uwaombeya dua, ha uwatsashia maghfira, ha utosa ze hazi ikao ndo warifanyia, entsi ikao ndo wariundia, uhuru ikao ndo warirengeyawo, wao nde maero, wao nde masujaa, masampanga waho uhuru ikao ndo riusherehiyo leo. اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأدخل اللهم في قبورهم الروح والريحان والفسحة والرضوان والبشارة والأمان بجوارك في رفيع الجنان إنك كريم منان برحمتك يا أرحم الراحمين. Dua ini yendelea nde harimwa mkiri wa Al-Kasmi. Na he nukutwa ini nde renga ushabaha ronese huka warumishi wa ORTC wafanya dua ya humtashia mahafirwa moja mengoni mwa warumishi wao akodjuluhana ha dzina la Lopez, ikao rina siku shenda rangu apva mengo dunia. Mungu namrehemu, amladze pvwema pvamoja na maislamu yontsi. Wakati unu narone ndeza husu na sport. Mshindo finali watayarishiwa na Uhuru Cup utsotezwa baina ya lishama la wandrahu wa Ajao na wa ishandza sha ndege sha Hahaya Imfumoneni. Upvande we zimburu zatayarishiwa na Itsandra Hamavu, FC Hahaya dalawana na ushindzi ha ushinda FC Bibavu. Rutsona wajau ya husu na tennis ya mezani, ujimlifu wa sport pvwadzima na Swadri Said. Ifinali ye tournoi ya boli ya mundru idjuluhana dzina la Uhuru Cup yendelea utuhana upvande we shiwandza sha Ajao, itsoteziha baina ye ekipu ye shiwandza sha ndege sha Hahaya yaani ADC, pvamoja na mabakoko wa shiwandza sha Ajao. Pvanu hunu upvande wa ya mabakoko watezao boli yao harimwa upvande wa ishiwandza sha Ajao, hunu washindi ye ekipu ya lishirika la Nasibu ha magoli 3 ha 1. Mpira ureshe harangu pvandani, watsina kangapvo mwananya mndru ya uwa mndru, hau ngapvo mndru ikao Riwono na usiu harumwa terrain, sha ika match ya mfano. Yede namna ya mpira, wosoko ushindwa, wosoko ushindwa. Ndjo na ushukuria, nipveshe marahaba, e ma organisateur, ndrongoo mada zinu zi continue. Si le cas ndo ndo mwaha hata mwaha, 6 juillet hata 6 juillet. Ro upande wa hatru, ro upande wa hao, hena mndru hakahura heli ya ladhimu. Baada yapvo ne esprit sportif ikao ndo yakaya, ndo pvahanu nishukuria hakuu, na wamba kaya olio kapvatsi joueur ya koza rasi rao, donc yapvo ngamshukuria hakuu upande wo. Na ha upande wahe ekipe ya ADC, unu halakika, washindi ha udziro kabisa ye ekipe ya Unicor, ha uirema magoli 6 ha 2. Kapvadja koza, kapvadja ka ushindana pvo hari, kapvatsi ambalo kahuniwa, kadjaniwa. Donc, yapvo ye ntsabuho uyo ipviri upande wa mwana ya ladhimu, ani ki sport, ridjomba ka uipviri, ki wasto na mwana ladhimu. Ridjomba wananyasi, ikao washindi wa organiser ntsabuho zinu, wazidi watsizie hoka, zinu ndrongoo ndjema. Yes, à part he sport sha pvo ngaitsongeza wo unono mwanadamu ngeno unono wahe ngaridjao pvanu ritsabuha ridjulana. Na ushindzi unu hena mna kao de walawa, unu wantru wasona tu amba wandru wa ekipe ya ADC, udalo na bahati kabisa, wa urenga libaki la handa le tournoi, le Uhuru Cup, kao de endeleao zinyakatsini, ha wandru wa ishiwandza sha Ajao. Ye ekipe ya FC Hahaya, walawa na tu na ushindzi harumwa wandru wa derby, baina yao ne ekipe ya FC Bibavu. Na hunu ushindzi unu, ulawa na tu ha magoli 2 ha 1. Na zinyakati zini, ye ekipe ya FC Hahaya, udwa kiambeli kabisa harumwa wandru wa championnat, katika hunu, ashindi tu wapvili kao de aka harumwa wandru wa district, na de ye ekipe ya FC Bibavu. Bo zinyakati zini, ye ekipe ya FC Bibavu, wazidjipara tu harumwa wandru wa ishiri sha raru katika hunu, walisha tu ishiri sha pvili wandru wa ekipu ya Atomic ya umuji wa Ntsudjini. Na hunu ye ekipe ya FC Bibavu, wawana twama kabisa katika hunu, watsodja walahiki tu ishama sha Atomic ya Ntsudjini, wanu kao de walindwa tu wapare, ne warege tu harumwa wandru wa ishiri sha pvili kao, sitwaruhusu tu, wahehe harumwa wandru wa daraja handa. Ha umaridza de Benchek Hassan Shababi, alawa tu harumwa wandru wa lishama la Etoile du Sud la umuji wa Fumbuni, dajo wakili tu intsi, harumwa wandru wa tenisi ya mezani, harumwa wandru wa daraja ya maha 55. Na lidangadzo linu litsoendelea tu, harumwa wandru wa intsi ya Serbi, ula tu tarehi 11, uwaswili tarehi 19 ya umwezi wa septembre kao, de ujao. Na hunu Benchek Hassan, amshindi Al Amin Mohamed, harumwa wandru wa finali kao, de endelea tu harumwa ishiwandza sha Maluzini, Ifumuvili. Tsidjandza, ba tsidjandza madohura parce que nuji ndjema, mudja honu ndjaparonda siku nashinda. Leo nashinda mbapvi tsidjibiwa mbapvi. Harumwa za